Mwet se tok inge, el usyuc nimet uh, flao se inge. Hey, let's count it together. Hey, let's count it. Hey, let's count it together. Let's go. Okay. One, two, three, four, five. An kom sritacl ma se. Muhtwacn se ingacn ma sruokyac pomo. Muhtwacn sruok tuyak. Enenuh kom in etuh lah itto uh pa use ma puhs ma yohk kano. Na oruh komtahl karihngihn pahsiyac an. Sena sang sie. Oi, 16, boss. Okay. Hey, I got 16. Wacngihn muhta se miyo, wacngihn lot. Muhta ten, Kal, tahl esam, sritacl se inge, kano an pa sang fahkwack lah se itto. Na utlac wacngihn siskac. Ai pa ingacn. Oh, wona, tai wona. Ai, tahl esam. Kom sruokyac mwet se muhta tok ingacn, Mili, kom liye ma kom wona. Okay, kom fin sruokyac na kom tuhkuh tiac muhta in fohk uh, emet uh. Tahk na som, na som na ne ke lwelah. Na pa ingacn pacl se ma kom Ke ahkolah, mwet suc sruokyac, sruokyac na sruhkwack nuh ke, sruokyac. Sruokyac. Ahkolah, ready, pass. Pass. Tahl esam, kano an pa sang fahkwack lah se itto. Kano an, fin wo kano an, na pa ingacn kom itto. Fin srihk, na kom tiacna kallac. Na kom mwet se ma muhta tok ingacn, kom sruokyac, kom yac nimet uh. Usala an tuhkuh ne tok, nimet uh muhta met. Oh my God, Millie, you got it, Millie. Oh, muhtana, muhtana. No, muhtana, muhtana, muhtana. Sulpac pahsi, sulpac pahsi. Sisilin Tefio, Tefio se pa ingacn. Taran Yoshiko. Taran, taran na, taran na. Tuhkuh nuh sisken, muhtana ten, sucu na kom salla, na salla. Muhta, tuhkuh nuh met muhta na pasi. Ed Kaskin ten. Fine, wena oreya, wena oreya. Sifilpac som, sifilpac muhtana, kom tiac muhtana. Na kom tiac fohkfohk acn. Tala, tala. 17, 5. Pasi, pasi. Good. Something ke fal ke na good ke Kaskin ten. Som nuh, muhta, muhta. Muhta ten na kom utyak muh. Mwet sa pasi kuh, usin sulwacng. Usin sulwacng. Kom tiac sang se, kom pasi. Utyak. Leon, arlac sale, pa na oreya. Mwenun wi pacna som. Ke second kopyak. Kal, kal, kal. Sila kom tiac Kaskin ten. Hey! Esketel orwaclah diving truck uh. Kom smoking we. Mani, mani. Mani, pa ingacn fohkfohk, na kom tiac muhta. Sop, sop. Inowe sop. Inowe Israel. Srihkaktik se nahtuhl Mira inge, el som nuh ke sruh inge. Kahsruh sahyac. All right, all right. Na tolu luseni. Na ma sahk ne uluman, itokon som. Lusen fin wa tuhkuh tahklac, iso pilom emet. Middle team. Little team. Little team. Little. Yeah, little team. Kom konwacack? Oh. Team se ingacn. Pacl se inge kuht ac siyuck sin mukul an, meac puhla lom kac, kom tiac luhngse oasr itac se. Kal use, pacl in use lal Ruth ah. Use lal Ruth ah tahklac. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Fuhkah, puna? Liverpool. I like to move it, move it. I like to move it. Tiac kuh na tari. Tuhsruhk na luhlah. All girls all over the world. Original King Julian for the girls, man. Fin mukul an pahtlac na kuht ac tari sifilpac sang tuhlihk srihsrihk ah in orekma ni. When you move your body, you know, move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute. Son. You don't need no makeup. Original cute body makeup on mother on the cute. Mukul na muhnahs tuhkuh. Oacna sie, matwac nuh kwewa, eltahl tuhkuh form soko line, tolu ke line ah. Mukul an na muhnahs tuhkuh wi lasr kuht. Kom tiac pahtlac na kuht sifilpac sang luhn muhtwacn, tuhlihk. Two step to the front, two step to the back. One step to the left, one step to the right. Now shake it down, shake it, don't stop. Two step to the front, two step to the back. Pastor William. Pat kom ingacn, kain puhtapac. Pastor. Kom pa sensu, hey, Dave, nga tok kuht asrik Pastor Len. Pastor Len. Kuloh, Dave. Nga tok kuht asrik Pastor. Amor, enenweyuck kom nuh ke sritacl flower. Enenuh mwet tolu, oasr muhtwacn luhngse wi, tiacna wi piacng ah. Oasr muhtwacn soenna wi, kuh in tahfwelah fahsruh. Richard, good. Pastor Junior Josiah, eltahl eis susu lom talan. Etuh kuh in susu. Eis susu an. Jun, eis susu an. Pastor, susu an. Oasr pwepa. Eis susu an, JD. Second one. Fin oasr mwet se sruhkwack class se, na muhnahs use nuh ke tepuh in fohlohkyang sin mwet luh. Oasr sun tepuh ah, kom kuh in seki. Welcome to What If, the show where I, Jake from State Farm, answer your insurance what ifs. We've got a call from Millie. What's up? Hi, Jake. What if, hypothetically, a moose gets mad at my car and rams into my windshield? Pahpah Tony, eislah class lom an. Oh, just file a claim on Sue, eislah class lom an. We're there for your Fausto, eislah class lom an. But what if the moose eats my phone, hypothetically? Like a good neighbor, State Farm is there. Call or go to statefarm.com for a quote today. Oasr mwet luhngse wi, mwet se lula. Ingena, kuht tuh sritacl flow. Mwet se lula. Itkohsr. Ingena lah tuhkuh inge. Kolah plan pa orek inge. Pastor William el orek plan nuh sin team soko kal inge. El ahkolah. Pa na komtal liye orek piacng ah, Utlacng, Pasiac ne tok, mwet se tok an srihkwack, tuhkuh nuh met uh, ne kena Paul el sifilpac fohlohkoh, Pastor el fohlohkoh, Stone el fohlohkoh ne muhta, na pa ingacn tari. El ahkolah srihkwack, ahkolah. Ready, go! All right, all right, all right. Classmate, classmate. Takte, takte, takte. Nil, sifilpac karihngihn sritacl lom an, kom kuh in oasr mwet. Oh, pa ingacn Gina, pass, pass. Kuh in sru pass. Pa na sru el fahk inge, sacohk fuhlao se lal Nelor. Met se tuyak. Test, test, test. Kolek se ingacn pa ahkkahlwemye. Mister Sinahklack, tuhlihk nuh sani kom, kom aolah. Kom muhta, ke sruhk, pass, pass, pass. Hey, Severino. Severino el tuhkuh ke sucu in fuhlao, el tuh pass fuhlao. Hey! Hey! Kano an pa fahkwack wo. Itto lom tala. Met el pasi. Kal papers. Papers salal. Sina Pastor lal. Pastor, kom sale tuyak. Pastor, sale tuyak, Pastor. Pastor Reagan, itto ahktolu. Tamuhlwel, scan nuh kwewa sang sie Pastor Kawan. Sritacl piac nga. Kuht luhngse fahk kuloh nuh sin tuhlihk mukul Mahsrol Matka, wi kuht sritacl Flowny arlac ma inge. Pa sislah section. Hey, taklac, use lal Sona pa itto. Pastor. Mine Pastor. Pastor Tutu. Kuht ulam Sona taklac. Use met. Kal use tohkoh. Kal arulacna kahto sritacl se. Mweyen sritacl se inge, ac fin orek ke September, kuht ac fahk muh sritacl in pastor. Min pastor se fohkfohklah, pastor se ikori. Kal kuht ac puhtatyang nuh ke kapihn program uh pa inge. Pacl in kuht som nuh ke final. Kom fin puhla muh kom itto ke yak nimet ah. Kom fin itto ke yak nimet ah, kom som nuh yohrohl David ma. Liye lah.